Oh! 2-0. Baby shark. Pre, pre. Pre. Hawakan mo, pre. Picture na kita. Oh. Second casting shark. Again. Baby shark. Ano sa'yo? Uy, snapper pre. Snapper. Ay, snapper. Shark? Eh. Sumaba yung pating. Third casting. Oh, tana, unang nakadalawang pating pangat. Oh. Nakadali na. Oh no! What's that? Shark. Yeah, shark also. Rig shark. Ano? Yeah. Sa kaway mo Ano ba muna yan? What? Is it away? Oh, oh. What's this? This. Ooh, oh! Yan yung mga pumuputulungan natin eh, linya eh. Big shark. Big shark. Malaki uwi ko yan. Laki lapad eh. Uwi ko yan. Pag hindi ayaw nila. Adobo sa gata. Lapad yung mataba yung malapad. Laki oh. Oh no. Laki pati nga. Kaya mo lino, baka maputol, masisi ka pa. Umire. Naging tuna sana yan. Yan yung kukunin nila yan. Ulamin nila yan? Hindi. Another shark. Saan ba yung ano? Another shark. Yung... Saan ba yung ano ni Lino? Ilan? Tigas naman. Ano, bingbangan mo na. Oo, wala mo na. Talas oh? Oo, taras yan. Oh? Iban? May lason pa naman yan. Parang cobra. Oh! Hira lang namin libre. Oh. Karga mo na. Matindi pala yung mga...